Esa habilidad es cosa de cobardes. Nosotros somos el resultado de la tecnología avanzada de los Sufurus. Básicamente, somos vidas artificiales. Así es. Nosotros fuimos creados con todos los parámetros especializados para combatir. Pero sin embargo, nuestro gran poder fue el motivo por el cual los Sufuru nos temían. ¡Qué ironía! Nos crearon con entusiasmo para destruirnos después. Y eso es imperdonable. Más les vale que devuelvan esos cuerpos ya. ¡Papá, atácanos ahora! ¡Ah!